Okay, falande nonse ku meeting yathu ya lero. Tikupitiriza. Last week timaona zizindikiro zisanu ndi chani ndi ziwiri, right? So ndinanena kuti chizindikiro cha number 5 ndi yachikulu ndi imene titachipange zoom in kwambiri. So last week of course ndinadusa zizindikiro zonse mpaka na 6, cha number 7 sitinaloyemo kwambiri. Okay, koma tinapanga focus kwambiri pa chizindikiro cha number 6. So lerolo tipanga focus kwambiri pa chizindikiro cha number 5. Okay, wiki yamawa kuzakhala nditi brother Enoch amene azakhala kutipitiriza maphunziro, nditi wiki inayo ndizakhala no ineyo ndikuona chizindikiro cha number 7. Okay, pa chizindikiro cha number 7 ndizakhazikikapo ifati palisonkhani imeneyo. Alright, so pa chifukwa tisingimaso kuti pemphere kuti ambe phunziro lathu alero. Tisingimaso pemphere ambuye fathokoza namba tili fati matikunda nthawi zonse kuthokoza chifukwa mwatula kuti tikhala pano mungakatana anu kugawana mawu ndi kusimikizika muchoonadi ndikhulupiriro yathu muzina Yesu Khristu mpera, amen. Right, so ndikupanga share PowerPoint. Ndikhulupirira amba kuoneka amenewo. Okay, mukutha kuiona? Okay. Alright, so phunziro lathu lero tikuona kumvesesa chivumbulutso. Okay, so tikufuna tikambeza chizindikiro cha number 5 koma nomuona kuti no muchizindikiro cha number 5 tisindika kwambiri pa ani ya 144,000. Okay, zinthu zindithu ndizolumikizana. Alright, so tikamona 144,000 pali ndithu mafuko 12 amene anasindikizidwa amenewo: Yuda, Rubeni, Gadi, Asha, Naftali, Manasa, Simeoni, Levi, Isaka, Zebuloni, Yosefe ndi Benjamin. Okay, awo ndi mafuko ngati 12 amene anatani anakhala ngati asindikizidwa. Okay, alright, so tipitirize. Okay, ndisanapitirize nofuna tipange ka revision pang'ono chifukwa kuti awa ndi maphunziro ofunikira kwambiri. Okay, so silingathe kungopitirira kuphunziro losatira tisanapange revision. Okay, so ngati mphunzitsi aliyense wabwino amapanga yani revision. Okay, so last week nakamba za zizindikiro zisanu ndi ziwiri koma tinangoona chizindikiro cha number 1 mpaka 6. Okay, alright, so kungopanga review tinaona kuti no zimene zichitikazi mu chapter 6 ndi Yohana nawonso dado tabwera uzaone. Tikamana mu chapter 4 verse 1 Yohana anaona chise kumwamba ndipo anamva mawu akuti iyi tabwera utani uzaone. So Yohana anakwera mchise ndipo anafika pa tsiku limene tikuthaona kuno mu nthawi ya kufufuza chiweruzo chimene chikuona mbiri ya ufumu wa Khristu ndi mbiri ya ufumu wa chirombo. So Yohana akuona zonsezi tikuzionazi kuti ali kumwamba. Fundo imene ndiyofunika kwambiri. So Yohana kumwamba akuuza dati no idza uzaone. Tinaona tino amene anauza Yohana idza uzaone ndi chani ndi chimodzi mwa zamoyo zinayi. Ndipo tinaona kuti no Yesu yekha amene anayenera kutsegula buku losindikizidwa ndi zizindikiro 7 imene nayi m'manja mwa Atate, ndipo akasegula chizindikiro chimodzi makhala kuti wasegula mbiri imene ikuonekera. Asegula china pakhalanso mbiri ina imene utani ikuonekera. So Yohana akuti dati idza uzatani zaone, ndipo akamaona zinthu zimayenda yonje mwambako, right? Akasegula chinthu chimayenda ndipo amaona Yohana. Right, so tikaona clearly tikaona pa AD 51 mpaka na AD 100 ndi nthawi imene Chikhristu chinayamba ndithu the very infancy kapena kuti no Chikhristu chinayamba kwambiri. Yesu atafa pa mtanda, right? Atafa pa mtanda wapereka moyo wake kugonjetsa imfa maso kugonjetsanso mtchimo, right? Chichitika nchani? Chikhristu chikuyamba mzimu wake ukhala mwa anthu ake, ufumu wa Mulungu kutani ukuzikika pa dziko lapansi, ndipo Akhristu oyambirira analalikira ndithu uthenga pamene timaona akavala kuyimirira anthu ake, right? Akavalo oyera ukhaso ndi uta
ndipo anapita kukagonjetsa ndikutani ndikukhala kugonjetsa. Izi zinachitika ndithu apadera. Tikaona ufumu wa Chikhristu unapitirira ndithu, akavalo anasanduka ngati wachani akavalo anakhala ngati wamwazi. Chifukwa chani? Chifukwa ina kuti akhristu ambiri anayamba kuphedwa muzaka zimenezo zodusa 100 mwafika 300. Akhristu ambiri amaphedwa ndipo mtendere analibe, komabe anali ndi mawu a Mulungu, lupanga, right? Lupanga linali ndiyo, komano lupanga linabweresano chiwawa kuti akhristu amatani amaphedwa. Okay, so izo zimene zinakhalira mu atabwera akavalo wachitatu amene akuyimirira mu zaka za 100 mpaka 313 AD. Kenako panabwera akavalo wachitatu. Akavalo wachitatu yakuyimirira nthawi imene akhristu anapatsidwa maufulu, okay, ndi Constantine mu zaka za AD 313 kumafika 538 kuti akhristu apatsidwa maufulu, Chikhristu chiyamba kulemekezera kuti ukule mu ufumu wa Chiroma ukhalenso Khristu ndi zina zotero, right? So mu nthawi imeneyi ndi nthawi imene akhristu anamapangano timati ndikande ndikukande, right? Kupanga zoroki chifina atipasa maufulu, komano anthu awa achiromawa ndithu amapembedza za Mulungu, anamazitenga zinthu amaziphatikiza ndi chani ndi Chikhristu kuti chikhale chipembedzo cha chani cha dziko lonse, right? So izo zimene zinakhalira chizindikiro cha number 3. Kenako mu chizindikiro cha number 4 kuonesa horse. Tikaona mtundu wa horse ikuoneka ngati white, okay? Why horse ikuoneka ya white? Akuti mchizungu anakamba mauti pale, okay? Pale horse ndi horse imene ikuoneka sinaje kwa nthawi itali. Simuzanga mukuona. Okay, I think PowerPoint yanga yasongera ngoibuziri sasa. So mu chizindikiro cha number 4 tinaona panali akavalo amene amakhala ngati horse yenena kuti ikuoneka kuti yatani ili pale. Mtundu wake wene sukuonekera, yakhala ngati yasukuluka ngati kuti yasisitika. Okay, so horse imeneyi ikuonesa kuti Chikhristu pa nthawi imene chinaoneka ngati chatheratu. Chikhristu chilibenso zimene Yesu anayamba nazo. Chikhristu chinakhala ngati chakukutika makamaka mu zaka za AD 538 mpaka 1517. Mu nthawi imene ndithu amagulitsa ma indulgences kuti mwina ukhululukidwe, right? Zinthu zambiri zomwe zolakwika zimachitika nthawi imene kuti ukakhululukidwe machimo ukapite kwa nsembe ukapempherera etc. So panachitika zinthu zambiri zimene zinapangitsa zinthu zikhale ngati zatani zasisitika. Koma as time went zinachitika nzonena kuti nkhani sinathere pompo yayi. Yohane akuonabe kafukulidwe ka Chikhristu kuti ufumu wa Khristu mapanga chani pamene pabwano chizindikiro cha number 5 kuti atachosa chizindikiro cha number 5 ndi pamene namaonanso chizindikiro chapadera kuti panali miyoyo ya anthu pasi pachani pa guwa lansembe. Why guwa lansembe? Chifukwa ndi pamene Yesu anafapo, ndipo akhristu ambiri amene anafanso mu nthawi imene ya ma dark ages mu chizindikiro cha number 4 akuwaona kumwambako kuti akufula kuti mufikira lini mpaka mutaweruza etc. Koma tinaona kuti zimene zikuimira kuti miyoyo yawo imafunika chilungamo, miyoyo yawo imafunika kuti ikaonesedwe kuti sanafe ngati anthu ochimwa yayi, koma anafa ngati akhristu amene akuyimirira ndani? Yesu Khristu. Ndipo tinaona kuti mu nthawi yawo ya reformation, mu nthawi yakukonzanso ndi nthawi imene chiweruzo cha maufumu chinayamba. Tikamakamba za chiweruzo tikukamba zino ma records kapena mbiri ya ufumu wa Khristu ndi mbiri ya ufumu wa chilombo ikuyamba. So chiweruzo chidayamba mu nthawi imene muzaka around 1517, around that time ya reformation, because nthawi imenenso zinthu zambiri zinachitika. Okay, so tinaona kuti anapatsidwa minjiro yoyera. Tinaona kuti munthu wochimwa sangakhale woyera asoya, akafa wafa basi. Koma tinaona kuti akhristu ambiri anaphedwa ngati ochimwa. Okay, so aphedwa ngati ochimwa, koma chikuchitika nchani? Chikuchitika nchinena kuti ngakhale anaphedwa ngati anthu ochimwa, anthu awo akupatsidwa chani? Minjiro. Mwanjirena muchiweruzomo anthu akuonesedwa poyera kuti ngakhale anaphedwa ngati ochimwa pa dziko lapansi, anthu awa kumwamba kunoko, kumwamba kuwapanga acknowledge kuti anthu awa anali anthu oyenerera. Muona menepe chimene chimatiuza ife kuti chiweruzo chinayamba nthawi iyi. Okay,
Right, so tinaona tuno chizindikiro number 5. Now tinaona chizindikiro number 6 chimene tikuona kuti tuno pazakhala ndithu chivomerezi pa dziko lapansi. Tinaonanso kuti pazakhalanso zizindikiro mu dzuwa ndi mwezi, kuti dzuwa lizakhala ladesedwa, mwezi uzakhala ngati mwazi, chizindikiro number 6. Okay, now tinaona kuti zonsezi zikazakhala kuti no chizindikiro number 6 chachitika, ndikuti apopo ndi chimaliziro cha zinthu zayani za nthawi yapansi pano. Chizindikiro number 6 chachitika nditi ndi signal kwa anthu a Mulungu kuti makosana nthawi yanu yogwira ntchito adani yatha. Nditi pamenepo zakhala tikuyembekezera chizindikiro number 7, ndipo tizaona bwinobwino kuti chizindikiro number 7 ndi chiyani. Koma no for now tione chizindikiro number 6 kuti no chichitika njani. Tawerenga pa Chivumbulutso 6 verse 15 mpaka 17. Enoch mulipoto twawerenga kapena George achipiriro mutiwerengereni Chivumbulutso 6 verse 15 mpaka 17. Kumatu kuno kwa siya siwone sawa. Okay. Ese muona? Siwone. Ndichitika njani. Okay, maana kaya ningoyikaso. Okay. Yeah, pamenepo ikuoneka. Okay, werengani verse. Verse 15 aoneka kuti ndipo mafumu a dziko ndi akulu ndi akazembe ndi achuma ndi amphamvu ndi akapolo onse ndi mfulu anabisala kumapanga ndi matanthwe a mapiri. Verse 16 aoneka kuti nanena kwa mapiri ndi matanthwe, igwani pa ife ndipo tibiseni ife ku nkhope ya iye amene akhala pa mpando wachifumu ndi mkwiyo wa mwana wankhosa. Verse 17 chifukwa lafika tsiku lalikulu la mkwiyo wawo ndipo akhoza kuyima ndani. Yeah, okay, so tikuvesa wanena kuti no akamati mafumu a dziko ndi akuluakulu. Okay, so akuti no ananena kwa mapiri ndi matanthwe, igwani pa ife. Mukuona? So ichichi ndi chizindikiro number 6. Mukuona? So chizindikiro number 6 chachitika, zonse zatani zatha, zonse zachitika. Ere ati no chifukwa lafika tsiku lalikulu la mkwiyo wawo akhoza kuyima ndani. So chizindikiro number 6 chikutibweresa ife kuyani ku mkwiyo wawo, ku mkwiyo wawo. Mukaza tikafika ku chizindikiro number 7 tizamvesa no akamakamba za mkwiyo wawo akukamba za chani za miliri isanu ndi iwiri. Okay, mukakawerenga Chivumbulutso chapter 15 verse 1 mukavesa no akamakamba za mkwiyo akamba za miliri, right? So izozo tizifotokoza later on. So tikaona chizindikiro number 6 chikutibweresa ife ku miliri kenako Yesu akubwera, right? Okay, so nimafuna tione kuti no zitatha izizi Yohana anaona chani. Okay, Chivumbulutso 7 verse 1 to 3 tawerengere. Verse 1 zitatha izi ndinaona angelo anayi ali nkuyimirira pa ngodya zinayi za dziko, akugwira mphepo zinayi za dziko kuti ingawombe mphepo pa dziko kapena yathawanso. Kuno ikuone. Ese ungowerenga ninyo from the scratch. Okay, zitatha izi ndinaona angelo anayi ali kuyimirira pa ngodya zinayi za dziko, akugwira mphepo zinayi za dziko kuti zingawombe mphepo pa dziko kapena pa nyanja kapena pa mtengo uliwonse. Ndipo ndinaona mngelo wina anakwera kuchokera potuluka dzuwa ali nacho chizindikiro cha Mulungu wamoyo.
ndipo anafuwula ndi mawu akulu kuyitana angelo anayi amene analandira mphamvu kuyipsa dziko ndi nyanja, nanena, musayipse dziko kapena nyanja kapena mitengo kufikira tidzasindikiza zizindikiro akapolo a Mulungu wathu pamphumi pawo. Okay, tikaona bwinobwino the progression of events akuti zitatha izi. Okay, so ili zitatha izizi chuchitika nchani? Yohana akuona zinthu zina, right? Ati Yohana akuona angelo angati anayi ali kuyimirira pa ngodya zinayi zachani za dziko. Okay, akugwira mphepo zinayi za dziko kuti ingawombe mphepo pa dziko kapena pa nyanja kapena pa mtengo uliwonse. Okay, tisayolo tino muchivumbuluso panaibe pa kusinthana kwa machaptala, right? Ine mangupanga flow bwinobwino, right? So anati amwene ayese munende Bible iji wangati kumwe mulipo? Ayi pamzimu. Okay, ali paindi Bible iji mungotokera Chivumbuluso 15 verse 1 amene ayi Bible iji nafuna ati ndisindikire this point. Okay, ndera I'll just read mu Chizungu mapanga translate literally lero ndi. Okay, Chivumbuluso 15 verse 1 akuti no, ndipo naona chizindikiro china mwamba chachikulu ndicho chitisa chidwi. Angelo asanu ndi awiri amene ali ndi miliri imene ili yomaliza, chifukwa mwa iwo mwazazidwa mkwiyo wa Mulungu. Muona pamenepe? So tikamakamba mkwiyo wa Mulungu tikukamba za miliri isanu ndi iwiri ndikhulupirira pamveka. Okay, so Yohana akuona tuno after chizindikiro cha number 6 dzuwa mwezi nyenyezi zikuchitika motero, kenako akuzidwa tuno funso limene inafunsidwa tinawerenga verse tuno, lafika tsiku lalikulu la mkwiyo wawo ndipo akhoza kuyima ndani. So tsiku lalikulu la mkwiyo wawo tikukamba za miliri isanu ndi iwiri. Okay, so akamba za miliri isanu ndi iwiri, so tifika umene koko eri. So akuti no zitatha izi chani araona kuti no lafika tsiku kuti no miliri isanu ndi iwiri iyambe kuomba. Chichitika njani? Atanaona angelo akugwira ya mphepo zinayi zachani za dziko kuti ingawombe mphepo pa dziko kapena pa nyanja kapena pa mtengo kapena uliwonse. So tikaona miliri isanu ndi iwiri ndi zinthu zoti zikukhudzaso payani pa nyanja, tizaona kuti ndiyonjo miliri isanu ndi iwiri kukhudzaso chani mtengo, right? So mwanjirena angelo awa, okay, akuyimirira chani. Tikamakamba za angelo nthawi zambiri tikamakamba za angelo mu Chivumbuluso anthu amaona ngati akukamba za angelo weniweni. No, ngelo nthawi zambiri amayimira tiona tera amatha kuyimirira munthu ngati tikapita Chivumbuluso 14 verse 6 to 9 amakamba za angelo atatu mwano ndi uthenga umene uperekedwa ndi anthu. Okay, so ngelo amangwimira chani uthenga, ngelo angwimira uthenga, right? Tikazapita pa Chivumbuluso 14 akuti no ngelo ena anachoka ku kachisi wa Mulungu ndikukamuuza iye wakukhala pa thambo la mwamba kuti atani amwete kapena akulole dziko. Na funso ndikumati kodi Mulungu kuti amankhe Yesu amachita kutumiza ngelo? Yankho ndiloti ayi. Mwana ngelo akumira yani? Ngelo akungoyimira uthenga kuchoka kwa Atate kwa mwana wake. Okay, angelo atatu amene akugwira mlengalenga pa Chivumbuluso 14 kodi akuyimirira kuti ndi angelo amene azaluke? No, ndi uthenga umene uzayende pa dziko lapansi, uyimirira ndi uthenga umene ukuperekedwa ndi anthu. So chimodzimodzi pa Chivumbuluso 14 pamene Atate akutumiza angelo kwa Yesu kumuuza tino kolola dzikoli, zikuyimirira kuti no ndi uthenga ochokera kwa ndani? Kwa Mulungu kupita kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Tino nthawi ya chimelezero ndani yatha. Okay, so chimodzimodzi apapa tikamaona angelo anayiwa sindikukhulupirira kuti pali angelo atatu afolo amene akugwira mphepo za dziko lino lapansi. Kodi ngati angelo alipo folo akugwira mphepo za dziko lapansi, angelo ndi akulu bwanji kuona menepo? So angelo folo amene zikungoyimira kuti no ndi Mulungu amene watani akugwira zinthu zonse ndikuziyimisa kaye kufikira kuti pachitike chinthu china chofunikira kwambiri ufumu wake. Tikaona pa verse 2 pamene akuzino ndipo naona ngelo wina ndeti ndi uthenga wina ameneyo anakwera kuchokera potuluka dzuwa ali nacho chizindikiro cha Mulungu wamoyo. Okay,
So apa mavesi atibwererapo so tikamapita kumapito anthawi phunzironi atino ali na chizindikiro cha mulungu wamoyo ndipo anafuwula ndi mawu akulu kuyitana angelo anayi amene analandira mphamvu kuipsa dziko ndi nyanja. Muona menepe? So angelowa ali ndi mphamvu kuipsa dziko ndi chani? Ndi nyanja. Angelo ali ndi mphamvu kuipsa dziko ndi nyanja. Angelo akati pali angelo paja 4 amene akugwira cha mphepo zinayi. Muona pali angelo ena apasina mphamvu kuipsa dziko ndi nyanja. Ndi akuti verse 3 nanena musaiphe dziko kapena nyanja kapena mitengo kufikira titasindikiza chizindikiro akapolo a Mulungu wathu pa mphumi pawo. So tikapita kwa chivumbulutso tizapeza no paliso angelo angati 7. Angelo 7 amene awanda amene akuponya miliri isanu ndi iwiri pa dziko lapansi. Koma tizaona nawo kuti no tikaona bwinobwino miliri isanu ndi iwiri ndi chani? Tikamangamba za mkwiyo wa Mulungu kuti Mulungu akakwiya zimakhala kuti chani? Let's say ukusera ndi munthu ne muzakulu musagwire mmenemo musasera amenepo ne munthu changopitiza kusera amenepo, right? Munthu uja atati wagweramo after utamuza ka 10 kuti onese mkwiyo wako ungatani kungomusiya munthuyo. Mukuona? So akamamba za mkwiyo wa Mulungu mapita nthawi ndi Mulungu amene wasiya dziko lino lapansi kuti likumane ndi zosata zakusankha kwawo. Pano pa masantisa apanga zinthu zoopsa kutsuwa apanga china chilichonse mano zinthu zimakhala ngati effect yake palibe, right? Kumano miliri isanu ndi iwiri tizaona nawo tino ndi Mulungu amene walisiya dziko lapansi kuti no libale zipatso za human experimentation zonse zimene anthu amapanga pa dziko lapansi zosatira zake zirani zibwere. Tikuona menepe? So tiona tino ndi choncho ndithu. So apapa akuti zitatha idzi Yohana akuona angelo asanu ndi angati awiri agwira mphepo zinayi ndipo pambali pake akuti uthenga kupita kwa ndani? Kwa angelo amene ali ndi mphamvu kuipsa dziko. Tinaona kale kuti no chivumbulutso 15 atuza ife kuti no angelo amene ali ndi mphamvu kuipsa dziko ndi angelo asanu ndi awiri amene ali ndi miliri isanu ndi iwiri. So apa chingotipasa picture tikamakamba za angelo ndi uthenga chabe, right? Ndi uthenga chabe umene ukubwera apapa. Sometimes palibe so ngelo kumano ndi uthenga chabe, right? So izizi zikuchitika akuti zinthu zonse ziyime kaye kufikira kuti chani anthu a Mulungu atasindikizidwa pa mphumi pawo. Mukuona menepe? Anthu a Mulungu akufunika asindikizidwe. Okay? Now, mmene ndangofotokoza choncho ndi kuti china chake mutu mwano chikufunika chiyende. Tiyeni tifunseni mafunso. Tili pa chizindikiro chinamba cha 6 apabe mmene tikuyankhulamu. Fari noti mu chapter number 6 dzuwa mwezi nyezi sera zachitika. Kena kuchiusara amene kuti yani ndi mkwiyo wa Mulungu, right? Ndakoza no gwirani chani mphepo zinayi. Angelo agwira mphepo zinayi. Kena akupotoka nkerena amene ali ndi uthenga musaiphiya dziko kufika atasindikiza anthu athu. Mwanjira ina kusindikizira kwa anthu kumene kuchitika papa kumene tinaona ndi kwa 144,000 kukufunika kuchitike isanafike chizindikiro cha chinamba 6. Mwanjira ina kusindikizira kwa anthu awa kufunika kuchitike before chizindikiro cha chinamba 6. Kufunika kuchitike before ndati zimene zikufunika kuchitike mu chizindikiro cha chinamba 5. Chifukwa ndionera zimezi. Chifukwa chizindikiro cha chinamba 6 ikamumenya ndikuti chichitika nchatu choyambirira dzuwa mwezi zikusongonekera, right? Nyezi zikugwa kena kuchitika cha nthawi imweyo mkwiyo ufuna kutani uyambe. Mwana mkwiyo sukubwera chizindikiro cha chinamba 6. Nona mkwiyo ukubwera pompopompo chizindikiro cha chinamba 7, right? So palibepo nthawi yoti anthu a Mulungu asindikizidwe akalaalika apapa nthawi yatha kale. Mwanjira anthu a Mulungu afunika asindikizidwe muchizindikiro cha chinamba 5. Alipo amene ndifunsa pa zomwe ndafotokozazi. Matisi ya mbuyo. Okay, fusa mbomwe ndakusiyana mbuyo mama. Ndikizida kuti kuchitika muchizindikiro cha namba 5. Osati muchizindikiro cha namba 6. Mina ngoda fotokoza. Okay. Okay, all right. I think in this slide yake. Now, my God. Okay. All right. Okay. For some ndi yanke yonje. Okay. So
apapa amene ali ndi funso chonde tiziyankha ndi bwino kuti noti pange delay ndikuzayidula leso muzapitiriza later on than kuti retirement. Okay, sinuza sikusintha ifa yani. Okay, ningo iyo sa slide yasiya kusintha ndi ikaso mpano. Okay, all right, ningo ikaso. Okay, brother Esi, munabaona pa ujeni pa Chilimbuso 15 verse 1 pamene amakamba kuti mkwiyo wa Mulungu ni miliri isanu ndi iwiri. Tikaona chizindikiro chachi number 6. Chizindikiro chachi number 6 ndi chani? Dzuwa likudesedwa, mwezi kusanduka mwazi, nyezi kugwa, kenako lafika tsiku la mkwiyo wa Mulungu. Kulengeza lafika tsiku la mkwiyo wa Mulungu. Chikusala mwe muri yani chizindikiro chachi number 7. Chizindikiro chachi number 7, that's the end. Ndikumaliza kwa zinthu zonse. Okay? Ndetu kunena kuti no, akamakamba kuti lafika tsiku la mkwiyo wa Mulungu. Tukamba zona no, tsiku la mkwiyo wa Mulungu ndi miliri isanu ndi iwiri. Mwanjira ina lemba la chilombo la kidakale miliri ifulira ndani yambe. Ndetu kunena kuti no, ngazidi choncho. Ndetu kusindikizida kwa anthu sikuchitika mu chizindikiro chachi number 6 koma mu chizindikiro chachi number 5. Ndikupasani ofotokozedwa yake. So ati pali angelo 4 amene akugwira mphepo zinayi. Angelo 4 akuyimira chani? Sizoti pali angelo 4 amene ayima. No. Zonguyimira kuti Mulungu akugwira ma events. Okay? Muzisomo zake kuti zisachitike, kuti zisasokoneze ntchito yofunikira kwambiri. But no, pamene angelo akugwira mphepo zinayi zikuyimira chani? Ati musayiphe dziko, musayiphe yani nyanja, zikuyimira miliri isanu ndi iwiri. Mphepo zinayi zikuyimira miliri isanu ndi iwiri. Fatino malo amene anatchula kuti mphepo zigunda ndi malo amene miliri isanu ndi iwiri azagundeza. Komanso uthenga wena ochokera kwa Mulungu unena kuti yani musayiphe. Ati uthenga anabwera wa angelo kuti musayiphe. So mwanjira pale angelo ena amene akufuna ayiphe dzikoli. Tiona pa Chilimbuso 15 verse 1 angelo amene akupha dziko akuyipha dzikoli ndi angelo amene ali ndi miliri isanu ndi yani ndi iwiri. Okay? So tikaona ma events amene wawa ngati tikunena kuti no pazachitika chizindikiro mudzuwa, chizindikiro mwezi, chizindikiro mnyenyezi, kenako iyi ndi chizindikiro chachi number 6, kenako akuti kuli chani miliri isanu ndi iwiri, right? Mkwiyo wafika. Kenako tikunena kuti no dzuwa, mwezi, nyenyezi zakhala affected, kenako anthu a Mulungu no azamba kusindikizidwa. Tikaona oda imeneyo, oda imene ndi tino tikhala tino tikusokoneza zinthu. Niwafuna mutiwerengera apa. Chilimbuso 7 verse 4 yani. Chilimbuso 7 verse 4. Yasintha slide nga sikusintha? Sikusintha. Chichitika njani? Okay. Manika. Okay, manika ningo ngokanga zodi kwenga ni. Tandro chichitika njani? Okay, mugayo na Mungu amba kuwerenga. Okay, abwera kumano palibe koko. Yeah, okay. So akuona Yohane akuona yani? Akuona ngere abwa ndu uthenga, right? Kuti yani? Mu 7 verse 4 awerenga nayo. Verse 4. Ndipo ndinamva chiwerengero cha iwo osindikizidwa chizindikiro 10,000 osindikizidwa chizindikiro cha mafuko onse ana a Israeli. Yeah, so mwanjira ina zimene zikuchitika apapazi anthu a Mulungu akufunika asindikizidwe before chizindikiro cha number 6. Ningo ufotokozerani fa ya ndikukhulupira mukutha kuone slide ikasintha mmene sikusintha. Okay, so akamba za Yuda, Rubeni, Gadi, Nafta, Benjamin, Joseph, Isaka. So anthu awa kusindikizidwa bayani pamphumi pawo. Tifotokoza zimene zinapita mwapita. So anthu awa amene akusindikizidwa chichitika nchani?
tikaona zizindikiro zija, okay? Pa chizindikiro cha number 1 pakuchitika chani? Horse yoyera. Pa chizindikiro 2 pabwera horse yofira ichi, tinaona akavalo ofire, okay? Pa chizindikiro cha number 3 tikuona no black horse, tafotokozera ndi zimayimira chani. Pa chizindikiro cha number 4 pabwera no pale horse, dark ages imene, okay? Itatha dark ages pamene pabwera chani? Souls under the altar, kumena miyoyo pasi pa guwa lansembe, imene imayimira chani nthawi ya reformation, ndi chiweruzo chamba na chitika mamba. Kenako chizindikiro cha number 7 zimene zikuyimira chani? Tsiku la mkwiyo wake. Now tikamaona chizindikiro cha number 6 chikulalikira kuti no lafika tsiku la mkwiyo wake. Brothers, awati tikhale limodzi ndena tonse. Tsiku la mkwiyo wake ngati lafika, ndi nthawi yoti anthu a Mulungu atha kusindikizidwa. Ayi. Fano tsiku la mkwiyo wake likafika, tikaona Chivumbulutso 15 verse 1 auza ife kuti no mkwiyo ukuyimira yani? Miliri isanu ndi iwiri. Okay? So ngati mkwiyo ukuyimira miliri isanu ndi iwiri, ndeno ntchito ya chipulumutso yarani? Yatha pa nthawi imeneyo. So Chivumbulutso number 6 ikuti ululira ife kuti no akhoza kuyima ndani chifukwa yafika tsiku la chani? La mkwiyo. So Chivumbulutso number 6 ikulalikira za tsiku la mkwiyo. Tionatu chizindikiro cha number 7 ndiye mkwiyo pamene ukubwera ngati miliri isanu ndi iwiri. Tizaona zimenezi. So chizindikiro cha number 6 ababa sinthawi imene anthu a Mulungu akusindikizidwa. Anthu a Mulungu afunika asindikizidwe chizindikiro 6 chisanatani chisanafike. I do not know ngati zopanga sense menda fotokozazo. It's zikupanga sense. Okay, all right. So 10 so which means now tikamaona ababa 144,000 ifunika ipangire sealed pakati pa chizindikiro cha number 5 ndi chizindikiro cha number yani 6. Okay? So tikamaona chivumbulutso cha number 7. Chivumbulutso cha number 7 chifunika chikhale pakati pa chizindikiro cha number 5 ndi 6. Chivumbulutso cha number chapter 7 chimafunika chikhale pakati pa chizindikiro cha number 5 ndi 6. Chifukwa tione evidence from the Bible kuti ndi chonchodi. Tione chizindikiro cha number 5. Tikaona chizindikiro cha number 5 atuza sochonjo kuti nozimene ndofoza zinzoona. Chifukwa pa chizindikiro cha number 5 aona miyoyo pasi pa guwa lansembe imene imira anthu amene anaphera mu dark ages, koma no chiweruzo chidakhala anthu akutengedwa ati analoyenerera ufumu andani wa Khristu. Okay? So tione whenever. Tarengeni Chivumbulutso cha number chapter 6 verse 9 to 11. Chivumbulutso 6 verse 9 to 11. Mutawerenga ramwe. Slide sina sinte uone kabela kuti. Ndizokhala bwana. Sikusini. Okay, maneka ningwesera zina zake. Okay, so ningwesera zina zake. Okay. Ndivura kupanga share chifanya. Okay, maneka. Amene ndi Bible tatowerengera Chivumbulutso chapter
chifukwa zikukhala tuno ine of course ndikutha kuona kumene ine simukuona amene Bible chiyo angotenga mu 6 verse 9 to 11 kunaka kwanisa aposimuzati 6 verse 19 6 verse 9 to 11 osati 19 verse 9 akunena kuti ndipo amene adamasula chizindikiro wachisanu ndinaona pansi pa guwa lansembe mizimu ya iwo adaphedwa chifukwa cha mawu a Mulungu ndi chifukwa cha umboni umene anali nawo. Verse 10 ndipo anafuwula ndi mawu akulu ndi kunena, kufikira liti mfumu yoyera ndi yoona muleka kuweruza ndi kubwezera chilango chifukwa cha mwazi wathu pa iwo akukhala pa dziko. Verse 11 ndipo anapatsa yense wa iwo mwinjiro woyera nanena kwa iwo kuti apumulebe kanthawi kufikira atakwaniranso akapolo anzawo ndi abale awo amene adzaphedwa monganso iwo eni. Taona amenepo akutize fanano anawuza kuti atani apumule kale kufikira anzawo satatani ataphedwa ndikuphera paveka amenepe, which means ona kuti no anthu amene anaphedwa mu chisautso cha dark ages so khawa amene amafunika atani akhale ngati akumana nazo milungu ilima, wafunika pakhale magulu ambiri amene akukumana nazo. Gulu lina limene takumane nazo makamaka kuphedwa monga tiwo anaphedwa pa guwa lansembe ndi gulu limene likuonesera mu chapter number 7. I believe aliyense tikuyenda no limodzi amenepo okosana. Okay, apa ndi I do not know kuti ikupanga chani ndikaniza kupanga share completely. Okay, mungati pasa 2 seconds ndikupanga exit ndibwereso kuti tione ndifuna ndiyani. Okay, so muna tongoyesera kupanga so share kumaliza yasokuisa ndipangisa khabe. Okay, so avandi aganigeraro okay manika ngopeza njira ina ningoyesera njira ina ngati zingatheke andava zona kupanga share PowerPoint sizikuthekelatu. Okay. Okay, the next slide inofuna ndiwenge ma comparisons the without the PowerPoint tandivutirapo, so that's why inofuna kwambiri kuti tikhaire kuona PowerPoint. So yeah, so just give me a minute. I'll sort this thing out.
Okay, anyways, tikamaona mafunso ena mwina tingopitiriza zina zilichedwesa. Okay, so tupitiriza tikamaona mafunso ena amathabwa kuti kodi tikamakamba za 144,000 anthu amene akusindikizidwa ndi ndani. Okay, so pamakhala mafunso ngati amene onena kuti ndi ndani. Okay, so funso la madina kuti kodi awawa ndi Ayuda enieni. Okay, 144,000 ndi Ayuda enieni. Okay, now munthu ukakhulupirira 144,000 ndi Ayuda enieni zimathabwesa mafunso ena chifukwa kuti ndikhulupirira alesa kundive atikumvani. Okay, so tikamafunsa funso lino 144,000 ndi Ayuda enieni, funso imene imafunsidwa chifukwa kuti pamakhala ndithu mafunso fara akuchita kamba ndi chani ndi 144,000 osindikizidwa kumafuko onse a Chiyuda. Kumano mungada kuona sana bachituzi bajo chapter number 7 imene mukapeza nawo aripo kusindikizidwa fuko la ndani, fuko la Yosef, right? Kusindikiza fuko la ndani la Levi. Now Yosef sana ingede ndi anthu azibale ake but anakula separated from them. So malo mwake mwa Yosef panali Manase ndi Ephraim. Okay, Manase ndi Ephraim ndamene analowa malo mwake mwa ndani mwa Yosef. Tikaonanso ngati Levi samayenekera pakati pa anthu olandira cholowa. Levi chowa chake china ndani chinayi Mulungu. Levi akunena kutumika kuti ukachisi. Okay, so tikaona zimene zitimaona pali zinthu zambiri zimene tingazipande count kusidwa kamena ku anthu chani. Okay, so tiona ndithu pamene tikupitirira phunziro lathu kuti gulu limene ndilitiro. Okay, so anthu ena amafunsa funso kuti anthu amenewa ndi namba enieni. Okay, funso limakhala kuti okay ngati anthu akusindikizidwa ndi namba enieni kuti nali kodi 144,000 funso ngoti akuwerenga ndi ndani. Ngati namba ngoli yokwirika 144 ndipo zitha kuti basa chance kuti nomwina iwe kufunisisa utakhala namba koma utonzera wakanira chifukwa Mulungu anayeka 144 chani ndi zibasa mfundo chani kamba ya predestination so Mulungu mwa Yesu Kristo iwe ngati mwa Yesu Kristo ndo mukakali. Okay, so Mulungu akubwera luya sapamu ya taino tose mfumo mwa Yesu Kristo ngula mwandani mwa Yesu. So mavura ngamena makhala bodo antaka namba ine ndameneyo komanso ngati namba ili yogwirika ngati 144,000 namba yogwirika ndikuti next digiting kuti ndiyogwirika ndoti 144,000 ndoti ndi Ayuda enieni para kuti kuzina ndi 144,000 kumafuko pero fayana Ayuda. Koma tikaona muno bwino nawo Ayuda amene akambira papa Agalatia 6:16 akuza ifuna ndi Ayuda mwandani mwa Mulungu, right? Israel of God, Ayuda mwa Mulungu. Okay, so tikaona muno bwino Ayuda amene Mulungu amakhala kusenta tikaona kanili baba ndena kuno Paulo anaduza ifuna kuno tikamakamba za Ayuda amene ali kunja kuma Ayuda amene ali yani ali ngati so si literal number ayi si literal number ayi. Alright, so tizwe zimenezozo pali zinthu zimene datha kukambirana mano chifukwa choti ndikuoneka kupanga share slide ndoti zinthu I can't
show you mafunika muziona kuti izikhala motani. Ndinuna ningwesa kumaliza munonga lizitakanike. Okay, mungono zanga ari mukutha kuona zimene ndikupanga share. Mukutha kuona? Yeah, ndaona. Okay, apa okay, mukutha kuona screen yanga no? Yes. Okay, yabwino. Mukakhati sindikuveka muzongomanga unmute. Fara apa sindizitha kukuona so niso ya. Okay, so ndikupitiriza. So apa tikutha kuona chi slide chili pano paje. Yeah, the pre-advent judgment. Tikuona. So alright, so muzipanga unmute apa ndisinditha kukuona niye. So tikana pa Daniel chapter 7. Daniel 7 akutuza funo pali nkhondo mosusana ndi oyera ake. Tikaona Daniel mukaerenga Daniel 7 yosage. Kuyambira pa mene atangotchula chirombo akuti chichita nkhondo ndi oyera. Daniel 7 anakamba katatu. Chichita nkhondo ndi oyera kera chilozo chikhala. Chichita nkhondo ndi oyera chilozo chikhala. So tikaona muno Daniel 7 akutonesa funo chirombo chimene chichita nkhondo ndi oyera ake. Mwanjirenda pali ufumu wa Kristu umene uli mwa anthu ake oyera, ndi pali ufumu wa chirombo umene uli ufumu andani wa Satana, mafumu awiri. Kenako chilozo chirano chikukhala. Chilozo pamene chikukhala, chirombo chikutani chikutchedwa pamene Kristu akulandira yanu ufumu. Mwanjirenda tikaona pa Daniel 7 maufumu alipo 5. Daniel 7 pali Babulo, amene ndi Aperezi, kenako ndi Aheleni, kenako ndi Aroma. Aroma kenanso pali ufumu andani wa Kristu, pali mafumu 5. Ufumu unenso umagonjesana ndi unzake. Kumapeto kuli mafumu awiri, right? Amene akuyenda nthawi imodzi. Aroma amene achirombo, amene kuli Aroma amene abweretsa ngati Europe mapita nthawi. Chikuzapeza ati nchosayenera chikuchosedwa. Ufumu wa Kristu umene ulandirani dziko lino lapansi kuti no ufumu upite kwa ndani? Kwa Kristu Yesu. So iyo ndimene nkhani akamena mu Daniel chapter 7. Pamene tikapita pa Chimu chapter 5 verse 1 to 11. Chimu chapter 5 mpaka na chapter 11 tokamba za ufumu wa Kristu. Tikuona zizindikiro 1 up to 4. Pamene tikuona akavalo. Akavalo amene chapter akavalo woyamba mpaka na 4, zizindikiro 4 zimene zikuimira ya nkhondo imene chirombo chikuchita ndi yani ndi oyera. Alright? Tikamakamba za Daniel kuti anaona chilozo chinakhala. Chilozo chinakhala chikuyambira liti? Chilozo chikuyamba pa nthawi imene timaona miyoyo pansi pajani paguwa lansembe. Chiweruzo chikupitirira mpaka na nthawi yake iti ya 144,000. Mwanjirena chiweruzo cha ufumu wa Kristu kuyambira nthawi ya imene Yesu anakwera kumwamba ndi kusanula mzimu kwa anthu ake. Chiweruzo chimene cha ufumu wa Kristu chikutengedwa ku nthawi imene Yesu anayamba ufumu wake pa Pentecost. Tikuziwa manjiri zinakhala yonje. Tikafika ku Chimu chapter 12, Chimu chapter 12 verse 5, akuruza ifuna kuti no Yesu Kristu anakwera kupita kumwamba ndokakhala pa mpando wakachani wachifumu. Kenako Chimu chapter 12 verse 10 omwe akuruza ifuna tsopano zazijani chipulumutso. Tinachadza chani ufumu wa Kristu. Mukuona? So ufumu wa Kristu namba after Pentecost, right? Yesu anakwera kumwamba, right? So apa pamene akutuza ifuna no pali miyoyo pansi pa guwa lansembe. Akutuza ifuna kuti no chiweruzocho chikuyamba mu nthawi imene tikuona chinthu chochikachi. Ndiyo chiweruzo chikuyamba mu nthawi ya Reformation. Okay? Chiweruzo chikupitirira kufikira 144,000. Mwanjirana ufumu wa Kristu uzafufuzira mpaka kufikira mukulu limene ili kuti 144,000. Mwanjirana 144,000 ndi anthu amene akuzanyamula ufumu wa Kristu ndi uzaonesesa kuti no chimene Kristu amapanga ndi chani. Nikuona Mulungu ati no tagwirani zonsezi mpaka tasimikiza chani akapolo ati. Chifukwa no ngakhale ufumu wa Kristu unayamba bwino kuti unayamba ndi akavalo woyamba uchi unayamba kusisirika mpaka chizindikiro cha namba 4. Kenako Mulungu aonesa kuti no zinthu kuzikonza akuona miyoyo pansi pachani paguwa lansembe. Kenako akubwera 144,000. So 144,000 ngati no ufumu wa Mulungu umene watani wasanduka waphumphu. Kenako chichitika njani
tikuona no pachitika zindikiro mudzuwa kenako pazachitika yani malipenga 7 kenako Yesu akulanda chani ufumu wake alanda ufumu wake chifukwa yani pano anaendefosaza ndiaonesa yani chimene ufumu wa Khristu mapanga mu nthawi yomweyi Chimuso 12 Chimuso chapter 12 mpaka 19 tikuona no chilombo ndi Satana akuchita nkhondo ndi awera ake tikamaona chiweruzo pamene tikuonano ati miyoyo pasi pa gwala nsembe event imene ikufanana ndi yani chilombo chochika yani pa dziko lapansi chilombo chachiwiri imene tuli America chifanano America inakhazikitsidwa mu zaka za 1776 which is around zaka za reformation mukuona ufumu wa Kristu umene umabwera kwa anthu amoyo tikuona kusindikizwa 104,000 umene ufumu wa chilombo uzafufuzira mwa anthu amoyo kuti uonese chomalizira chake mu lemba la chilombo so lemba la chilombo ni event imene kuonesa chimene ufumu wa Satana umapanga beast tuona dziko lapansi likupangira harvest kena kono miliri isanu ndi so tuona miliri isanu ndi ndi chiweruzo ya chilombo pamene mu chiweruzo ya Khristu ndi malipenga asanu ndi awiri so izo zote zifufuza bwino uku Khristu akulanda ya ufumu wake chilombo chikuwina unyani mu moto so awo ndi ma events amene tikhala tikuwaona so funso ndirakuti 104,000 ndi ndani ndi Ayuda kapena gulu la anthu onse opulumutsidwa now 104,000 sangakhala Ayuda tufana no Muyuda simungapendali Muyuda kuja komanso singakhale gulu la anthu onse opulumutsidwa ichi ndi chifurukuza chachiwirichi later sangakhala Ayuda ifa yani katino Mulungu akuti tipembedze Mzimu ndi choonadi wonse ali mwa Khristu ndi mbewu ya ndani ya Abraham akalere afika kuza choncho so sangakhala Ayuda yeni right hello yeah ndifuna ndingofunsa saba sorry for interrupting ujeni alpenya study yangu mema ibangira ikuonesa kuti maufumu akuoneka kuti ma events akupangika mofanana ndi nthawi imodzi ngati kuti mene the Mark of the Beast imene ikupangidwa within the same period iso pamene the sealing ya 144 ikuchitika ndi choncho yeah ndi choncho okay yeah thank so tabiririza yeah pitiriza okay akafunso yangu ungofunsa alright tubiri so kodi nambalayi ndi yeni yogwirika ndiye tikanena namba ndiyo gwirika naona kuti ndino ndi gulu la anthu kuti logwirika basi right so tono namba ngati logwirika ndoti tikunena so ndi Ayuda eni which sizilitero now ndimafuna mundiwerenge Chimuso chapter 7 verse 9 oti yani Chimuso 7 verse 9 verse 9 yeah zitatha izi ndinapenya taonani khamu lalikulu kuti palibe munthu anakhoza kuliwerenga ochokera mwa mtundu uliwonse ndi mafuko ndi anthu ndi amanenedwe kuyimirira ku mpando wachifumu ndi pamaso pa Mwana Wankhosa atavala zovala zoyera ndi makhwantha akanjeza m'manja mwawo so akuti anaona chani zitatha izi anapenya taonani muona pamenepe talapa pamenepe makosana arana anaona ndimafuna kuti tivane pamenepa okay mina ndipite kusogolo zitatha izi ndinapenya now tikabwera Chimuso chapter 7 akuti chani Yohane anatani anamva Chimuso chapter 7 okay unatibwererepo okay tika chivumbulose mafunika uzilemba basi uzoona ati zitatha izi ndinaona okay angelo mama so kenaka kuti yani ndipo ndinaona angelo wina akuchokera potuluka dzuwa etc said okay in the verse 4 sinayo enge okay ndeli kusogolo anyway sorry
Pepani. Anyways, so nkhani yayo ndiyonena kuti no tikawerenga chimu 7 verse 4 akuti anamva anthu osindikizidwa. Verse 4 anamva koma sanaaone komano atapenya taonani khamu lachani lalikulu. Okay, so Yohane anatani anamva 104,000 ndi kusindikizidwa koma anaona chani khamu lalikulu. So mungaona khamu lalikulu lili mutona tino likuchokeradi ku mtundu ndi manenedwe ndi chiyankhulo china chilichonse. So Yohane anamva 104,000 koma anaona chani anaona khamu lalikulu. Now chichili stere mazaza anthu angati makosana amene akuza manamba sikuziwa makosana chichili stere mazaza anthu angati Thinking this 60 chakuti 1,000. cha Kana ni 60,000. tani 60 chakuti 50. I Okay, think mwina 60. so 60 anyways, chakuti. okay, all right, so let's just put it maybe 15,000. Okay, utate umva namba la 104,000 anthu. So ino mukuti 50 chakuti. So tikaona stadium ya Chilili stadium ichi, right? Utate okay, capacity ya Chilili stadium 20,000, right? Tingonena chonchi ndi namba yophweka kuimva komano kuti uone anthu 20,000 ndi gulu lalikulu kwambiri. So ndikuthandiza kuti yani gulu lili limene analiona Yohane ili ndi gulu limene analimva ndi gulu limodzi. So Yohane anamva anthu 104,000 akusindikizidwa komano anaona 104,000 akusindikizidwa kudyana kugulu la ana Israeli, right? Komano anaona gulu lija Israeli wake si Israeli amene akuziwa iye koma ndi gulu ochokera ku mitundu wina uliwonse. Okay, so anthu anayi ndi makwata akanjeza muchani m'manja mwawo. So tikaona bwinobwino makwata akanjeza akuyimira yani akuyimira tsiku la yani la chitetezero. Tikaona ana Israeli amauzidwa tino ikafika tsiku la chitetezero likadusa kena kuyima zafika na tsiku la yani la yani Feast of Tabernacles whereby afunika achoke kumalo amene amagona akekeno chani akekeno zimene zizi za makwata zakanjeza kagone mmene mu mabooths, right? So zimene tsiku la chitetezero atha kena kuna anthu apita kuti akumwamba. Tinaona kuti Jehova tomene nthawi imene anthu a Mulungu akuchesera tchimo even m'malingaliro awo, right? So after amenepo tikuona tino anthu amenewo akukonzekera kupita kuti kumwamba akhala ndi Mulungu. So tiye ndimvesese magulu awiriwa. So tikaona magulu awiriwa amene anthu amene amaonda kwa gawo tino 144,000 amene akukalalika kena kuti gulu lalikulu limene anaona Yohane ndi imene likutuluka nawo. Okay, so tiye ndimvesese magulu awiriwa ndi ine ndimakhulupirira ndi gulu limodzi. Choyambirira tizo tino 104,000 akusindikizidwa amene mphepo zatani zagwidwa ngati gulu limene lili tikuliona apapa. Yeti tikaona chimu chapter 7 verse 9 ndi 10 anthu gulu lachiwiri talionali ndi gulu la anthu amene apulumuka. So kumapita nthawi tona tino sungapulumuke kukhapo kwasindikizidwanso mamkhumi. So tona tusindikizidwa mamkhumi ndi yani, right? Chimu 6 verse 9 akuti no ndipo pamene yeah, okay, so tapawerenga apapa ndimafuna ati munthu werengere chimu 6 verse 9 mpaka na 10 ndi 11 kuti timvesese magulu awiri andi yani. Tawerengera menepo chimu 6 verse 9 10 ndi 11 amene angawerengerenga na mwanjangu chonde. Verse 9. Ndipo amene adamasula chizindikiro chachisanu ndinaona pansi pa guwa lansembe mizimu ya iwo adaphedwa chifukwa cha mawu a Mulungu ndi chifukwa cha umboni umene anali nawo, ndipo anafuwula ndi mawu akulu ndi kunena, kufikira liti mfumu yoyera ndi yoona muleka kuweruza ndi kubwezera chilango chifukwa cha mwazi wathu pa iwo akukhala pa dziko. Verse 11. Ndipo adapatsa yense wa iwo mwinjiro woyera nanena kwa iwo kuti apumulebe kanthawi kufikira atakwaniranso akapolo anzawo ndi abale awo amene adzaphedwa monganso iwo eni. Yeah, so tikaona muno bwino
Taonaona kuti no pali gulu limene lofunika lidzadusenso mu zokwiya mwilima, right? So tikaona muno bwino 144,000 amene akusindikizira pamene mphepo zagwidwa. So anauza awa kuti tapumani kafika zamene Satana adaphedwa. Mwanjira ina anzawo amene akuphedwa ndi gulu la anthu amene akudusa mu chisonso chomaliza. So izizi zikufunika zichitike pamene mphepo zagwidwa. So magulu awiri afunika asindikizire pamene mphepo zayima. Tabona venepa chimuso 6 verse 12 mpaka 17 adiyana. Chimuso 6 verse 12 mpaka 17. Verse 12 akuti ndipo ndinaona pamene anamasula chizindikiro chachisanu ndi chimodzi, ndipo panali chivomerezi chachikulu ndi dzuwa lidada bii longa chiguduli cha ubweya ndi mwezi wonse unakhala ngati mwazi, ndi nyenyezi zam'mwamba zinagwa pa dziko monga mkuyu utaya mkuyu zake zosapsa kugwedezeka ndi mphepo yolimba. Verse 17 chifukwa lafika tsiku lalikulu la mkwiyo wawo ndipo akhoza kuyima ndani. Yeah, so tikutaona kuti no mwamazikayo tikaona zimene zikuchitika papa tikuona kuti no ngero uthenga umene ukuexpecta pa chinthu chali number 5 kuti no ayime kaye kufikira anzawo ena ataphedwa. Okay, koma patikuzidalira kuti no pamene chizindikiro cha number 6 chikusekulira tsiku lalikulu la mkwiyo lafika. Mwanjira ina tsiku la miliri isanu ndi iwiri yafika kale. Mwanjira ina ngati tsiku la mkwiyo lafika miliriyo ikagwa pa iwo amene atenga lemba la chirombo. Chimuso 16 verse 1 to 3 maruze fenado miliri isanu ndi iwiri ikugwa pa iwo amene atenga lemba la chirombo. So ngati tsiku la mkwiyo wawo lafika kale, right, ndiye kuti no mark of the beast yayikidwa kale, anthu atani asindikizidwa kale, chilezo chawo chasikidwa kale. Mukuona menepe. So ngati zilitero ndiye kuti no kusindikizidwa kwa 144,000 kufunika uchitike chizindikiro cha number 6 sanachitike. Ndiye kuti kusindikizidwanso kwa gulu limene zifunika zichitike chizindikiro cha number 6 sanabwere. Mwanjira sangakhale magulu awiri kusiyana, ifunika ikhale gulu limodzi. Okay, so tikaona muno bwino kusindikizidwa kuchitika pakati pa chizindikiro 5 ndi 6. Fateno tikaona after chizindikiro cha number 5 patikuzidwa no angelo tikuzidwa angelo atani agwire chani mphepozi. Okay, tikaona menepa okay, I think tinawerenga kale Chimuso 7 verse 1 to 3. Muna tingowerenga tawerenga nariya. Verse 7 verse 1 zitatha izi ndinaona angelo anayi ali nkuyimirira pa ngodya zinayi za dziko akugwira mphepo zinayi za dziko kuti ingawombe mphepo pa dziko kapena pa nyanja kapena pa mtengo uliwonse. Ndipo ndinaona angelo wina anakwera kuchokera potulukira dzuwa ali nacho chizindikiro cha Mulungu wamoyo, ndipo anafuwula ndi mawu akulu kuyitana angelo anayi amene adalandira mphamvu kuyipsa dziko ndi nyanja. Verse 3 nanena musayipse dziko kapena nyanja kapena mitengo kufikira tidasindikiza chizindikiro akapolo a Mulungu wathu pa mphumi pawo. Yeah, so zimene zikutuza yafuna kuti no kusingizidwa kwa 144,000 kuchitika nthawi imene mphepo zagwiridwa. Okay, so which means 144,000 imene gulu limene zifunika zonse zichitike pa nthawi ngati nthawi imodzi. So china chimene chimandiuza kuti no gulu la 144,000 ndi gulu lalikulu ndi gulu limodzi, simagulu awiri osiyana, ndi chimene Mulungu anagwiritsa ntchito mu chapter 5 ndipo anachibwerezanso mu chapter 7. Tawerenga ni chapter 5 verse 5 ndi 6 ariya. Verse 5 ndipo mmodzi wa akulu ananena ndi ine, usalire, taona mkango wochokera mfuko la Yuda, mudzi wa Davide,
walakika kutsegula buku ndi zizindikiro zake chifukwa zisanu ndi ziwiri. Verse 6 ndipo ndinaona pakati pa mpando wachifumu ndi zamoyo zinayi ndi pakati pa akulu mwana wankhosa ali chilili ngati waphedwa, wokhala nazo nyanga zisanu ndi ziwiri ndi maso asanu ndi awiri, ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu yotumizidwa ilowe m'dziko lonse. So apa tikuona kuti no ati Yesu Khristu ati Yohana atawuzidwa kuti akulu palibe amene angathe kusegula buku, right? Yosiniriza ndi zizindikiro zisanu ziwiri. Yohana analira ndipo mmodzi wako ananena ndine usalire, taona. Tikuona zenebe. So Yohana akuzati ndi taona mkango ochokera fuko la yani la Yuda. Koma Yohana anaona kuti yani ndipo ndinaona pakati pa mpando wachifumu ndi zamoyo zinayi ndi pakati pa akulu mwana wankhosa ali chilili ngati wophedwa. Yohana anawuzidwa kuti yani taona, atione yani mkango wa fuko la Yuda. Komano ataona anaona kuti pali nkhosa. Tikuona kodi Yohana imene anazati taona mwanjirena Yohana anangomva mawu kuti mawu anamuzanya taona fuko kwa fuko la Yuda, anamva mawu kuti taona, right? Komano ataona anaona jana mwana wankhosa. I hope wewe pamveka makosane. Mkango ndi mwana wankhosa si zinthu ziwiri zosiyana. Mkango ndi mwana wankhosa si zinthu ziwiri zosiyana, actually ndi chinthu chimodzi. Okay, so tikapita chivumbulusoku chimene anamva Yohane ndi chimene anaona ndi chinthu chimodzi. Tiye tione wene baba. Muwerenge Chimbuzi chapter 5 verse 4 ndi 9. Tawerenge wene pa Chimbuzi 5 verse 4 na mudu mpa 5 verse 4 imafunika kale Chimbuzi chapter 7 bebane ndi Chimbuzi chapter 7 tawerenga verse 4. Ndipo ndinamva chiwerengero cha iwo osindikizidwa chizindikiro 10,000 ndi makumi anayi mphambu anayi osindikizidwa chizindikiro mwa mafuko onse ana a Israeli. Verse 9 zitatha izi ndinapenya taona ni khamu lalikulu loti palibe munthu anakhoza kuliwerenga, ochokera mwa mtundu uliwonse ndi mafuko ndi anthu ndi maneneredwe, akuyimirira ku mpando wachifumu ndi pamaso pa mwana wankhosa, atavala zovala zoyera ndi makhwata akanjeza m'dzanja mwawo. Yeah, so akuti no ndipo ndinamva chiwerengero cha iwo osindikizidwa anali 144,000. Komano zitatha izi anapenya anaona chana khamu lalikulu. Mwanjirena chimene anamva Yohane Yohane sanaone anthu 144,000 ayi. Yohane anangomva chiwerengero cha 144,000 osindikizidwa kuchokera mafuko onse a Israeli. Komano ataona zitatha izi ziti anthu 144,000 aja asindikizidwa na kutchula mafuko la Yuda 12,000, Rubeni 12,000, Gadi 12,000, right? Zitatha izi kuti anthu asindikizidwa ataona atapenya ndani Yohane ali kuti kawaba akumva 144,000 ndi akumva mufuko la Yuda 12,000, Gadi 12,000, Yosefe 12,000, right? Zitatha izi atapenya anaona chani khamu lalikulu loti munthu sakhuzarani kuliwerenga auchokera kuti mtundu wina uliwonse. Mwachinena Yohane anamva nambala koma sanalione, anaona mtundu wina uliwonse, anaona khamu lalikulu. Ine mutamva nambala 144,000 ndi nambala yochepa. Muzimva 12,000 fuko ili 12,000 fuko ili ani nambala, koma kuti mulione anthu 144 mwaone anthu 144,000 ndi gulu lalikulu. Ndikhulupirira zamveka amene popo ngati alipo amene ndifunsa pa zimene ndafotokozazo. Alright, tawapitirize. Okay, so tikaona muno bwino tipeza nawo tuno tikamakamba za 144,000 si nambala ya litiro yayi. Nambala 144,000 ndi nambala ya perfect number imene ikuyimirira gulu lonse khamu lalikulu chokera mitundu yonse amene azasindikizidwe amene azakhale ndithu ma representatives omalizira akumapeto a nthawi aufumu akandani
wa Khristu. So china tingoona papa china chimene tifunika tione tawerenga kale tioneona kuti no gululi ndi la symbolic. Tiyendo nenene ba chimbo 7 verse 4 akuti no osindikizira chizindikiro mwa mafuko onse ana Israeli. So anthu awasindikizira chizindikiro mafuko onse ana ndani a Israeli. Koma noti kaona gululi ataliyang'ana nditapenya ndinaona khamwe lalikulu loti palibe munthu akhoza kuwerenga. Now funso langa ndila kuti kodi ineyo pali gulu limene munthu akhoza osaliwerenga? Ayi, udakhani nthawi utaliwerenga tinozenepe loti palibe munthu akhoza kuwerenga ochokera mwa mtundu uliwonse ndi mafuko ndi manenedwe. So gulu limene lili 104,000 akuti linochokera mafuko onse ana Israeli. So tikambakamba za Israeli ndi anthu onse ali mwa Khristu Yesu. Okay, so mwa Khristu onse apa dziko lapansi tikamakamba za Khristu onse tikamba za Israeli yonse. So mwa pano pa anthu ambiri amaonda zigawa ife ndife mpingo wakuti ampingo no tikamba za a Khristu onse. So in all these groups Mulungu akhala ndi ana ake anthu amene onda amene atakhala osindikizidwa nkona akuti ochokera kuti mitundu yonse. Manje nawo zakhala ma China kumeneko zakhala nthakuda kumeneko ma America, right? Ndi mafuko onse kadumbuka ayawa sena, right? Ndi manenedwe onse anthu ankhozi zosiyana siyana akuti anthu amene awanda amene azakhale ndithu osindikizidwa. So titaona kuti no tikaona apapa titaona tuno awa ndi mitundu yonse manenedwe onse. Tiona pali azungu pali anthu akuda pali akada apa pali ma China okusunwana komwenye komano we can say kuti no awa ndi mafuko onse komanso ndi manenedwe onse fatino na anthu osiyana. So Yohana anamva Yuda, Ruben, Gad 2,000 mafuko onsewa, Benjamin, Joseph, Zebulon, Isaka, Levi, Simeon, kuti muziwa kuti si a Yuda eni takambakana kuti no Alevi samawerengedwa pakati pa anthu osankhidwa pana makhala kuti wakachisi. Joseph samawerengedwa, instead of Joseph amawerengedwa ndi Manasa ndi Ephraim, koma pakupezeka Joseph kupezekanso ndani Manase. Muona menepe. So tizaona kuti no iyi ndi spiritual number. Mas Ruben na amene alamkulu kuposa Yuda ali number 1. Okay, so titakhala ndi study naona ma attributes awawa koma noti kaona muno bwino tiona kuti no each and every one of these tribes ababa anali ma characteristics ena ake. So tikaona khalidwe lake la Mulungu ndali kulu kwambiri limene lufunika a Khristu onse kuti ndikaonesera kuti ufumu wake umayenda motani. Ndikufotokoza yonje ineyo nditakhala ndi kampani nditakhala ndi kampani munthu amayendesa zinthu bwino koma tandipase midziwo pamene pamene mungazoyede ndi mayendesa bwanji zinthu tinozenepe. So tikaona muno bwino ufumu wake wa Khristu ukufunika uzaoneseredwe mu mtundu wina uliwonse wa anthu. Ukufunika kuti Chikhristu kodi kwa anthu akuda chikuoneka bwanji, amwenye Chikhristu chikuoneka bwanji, kwa azungu Chikhristu chikuoneka bwanji. So mtundu wina uliwonse ufumu wa Mulungu ufunika uzaonekere kuti ziziwike kuti Mulungu ufumu wake umayendesa bwanji. Ndikhulupirira pamveke. So mwa mtundu wina uliwonse wa anthu pazapezeka amene akuyimirira ufumu wake wa Mulungu. Amwenye azungu ma China ma Korea ma Blacks Malawi Zimbabwe koseko zopezeka anthu aka Mulungu amene akuyimirira yani ufumu wake kuti no pasakhale without a shadow of a doubt no ufumu wa Mulungu umagwira ntchito ponse. Apo nditamba kuvesa buku la Chipulumutso. Tandowerengeni Chipulumutso chapter 7 verse 10 mpaka 12 ali yani. Verse 10. Ndiwankhula ndi mawu akulu nanena chipulumutso kwa Mulungu wathu wakukhala pa mpando wachifumu ndi kwa mwana wankhosa. Verse 11. Ndipo angelo onse anayimirira pozinga mpando wachifumu ndi akulu ndi zamoyo zinayi. Ndipo anagwa nkhope yawo pansi ku mpando wachifumu nayambira Mulungu ndi kunena ameni. Thamo ndi ulemerero ndi nzeru ndi chiyamiko ndi ulemu ndi chilimbiko ndi mphamvu zikhale kwa Mulungu wathu kufikira nthawi za nthawi. Amen. Amen. So tikuthaona paona kuno gulu lalikulu likufuula kuna kuno chipulumutso kwa Mulungu wathu ndi wakukhala pa mpando wachifumu ndi mwana wankhosa. So akukhala kunena kuti no
amene akupembedzera ndi gulu limene lili kumapita nthawi ndi Atate ndi Mwana wake basi. So gulu limeneli ndi gulu la anthu amene azakhala kumuzi wa Mulungu, akudziwa za moyo wosatha. Yesu anakamati moyo wosatha ndi kumuzi wa Mulungu ndi Yesu Khristu amene munamtuma, right? So ichichi ndi njira yapadera kwambiri fana anthu amene akupembedzeranso chimodzimodzi. Tikaona pa verse 11 ndi 12 za moyo zinayi zikulambiranso Atate ndi ndani ndi Mwana Wankhosa. So kapembedzedwe ka anthu awa ndi mene anthu ndi angelo amapembedza kumwamba kuzakhala kotani kufanana chimene akufuna kamene chimene chicho. Ndetalenga ni verse chimbu 7 verse 13 ndi 14 aleya verse 13 mmodzi wa akulu anayankha nanena ndi ine, iwo ovala zovala zoyera ndiwo ayani ndipo achokera kuti? Verse 14 ndipo ndinati kwa iye, mbuye wanga mudziwa ndine. Ndipo anati kwa ine, iwo ndiwo akutuluka m'chisautso chachikulu. Ndipo anatsuka zovala zawo naziyeretsa mwazi wa Mwana Wankhosa. Yes, so mmodzi wa iwo akulu anayankha nanena ndiwo, iwo ovala zovala zoyera ndiwo yani? Ovala zoyera ndi gulu limene likukamba anthu amene amaligawa ngati magulu awiri. Lino ndi gulu limodzi. Yohana anangomva koma anaona gulu. So gulu limene anaonali anavala zovala zoyera. So akufunsa kuti ovala zoyera ochokera kuti? Ndakumayankha kuti Yohana ati sindikudziwa, right? Ndipo anati kwa ine, iwo ndi atuluka m'chisautso chachikulu. Tisayiwale kunena kuti muchizindikiro cha namba 5 aja anali pansi pa magwala semanazedwa kuti chani mukumekayi kufikira nzanunso ena aphedwe monga ngati inu munaphedwa. Anthu amene anaphedwa nthawi yakeiti anaphedwa nthawi yathakeji zinayi chisautso, right? So mwapita nthawi kufikira Khristu chisautso chani chikulu. So anthu awa ndi anthu amene atuluka mchisautso chimene chicha kumapita nthawi ichi. Okay, tikawerenga mu ESV amakamba mautino that came out of the great tribulation. The great tribulation. So ndi chisautso chachikulu chimene chili kudza. So amene avala zovala zoyera ndi amene atuluka chisautso chachikulu. So tikaona bwinobwino pali gulu limodzi limene likutuluka mu chisautso chachikulu imene akuzedwa no mugwire mphepo zofika kusindikizidwa pamphunga ndi 144,000 kapena gulu lalikulu ndi gulu limodzi. Okay, so mwina chinthu chimene timafunika tikambe kuti chizindikiro ichi ndi chani parampa pamene pakhaso pungapunga. Tikamakamba za chizindikiro ndi chinthu chokuti chimaoneseratu chinthu chimene chili mkati. Ndeti chikufunika chikhale ndi dzina la Mulungu, khalidwe lake. So tikaona mwino namba ya 144,000 ndi perfect square 12 times 12 12,000 times 12,000, right? So 12 times 12 mapanga 144,000. So 12 times 12 ndi 144. So 12,000 times 12,000 ndi 144. So ndithu ndi namba ya perfect. Tikamona yani Babylon mene ankagwa ati iwe wayezedwa ndipo wapeza utola uperewera. You have been numbered. Muchizama kapati numbered. Tikonzerebe gulu lalikululi, what is their number? 144,000. Imene ili perfect square, meaning ndi khalidwe lonse la Mulungu lonesera mu gulu imene lili. So mwina tikufunika tifunse kuti no tikamakamba za chizindikiro cha Mulungu tikukamba chani fara pamene pamamba kukhala mavuto. So ndiwerenga mchizungu muwerenganso chani mchichewa. Mwina ukuti ngokudumphako fanya nthawi. Okay, mwina tiwerenge sadumphe kanthu ya Chimuso 4 verse 11 ndiziwerenganso mchichizungu pale nchichewa apa pamene ndimapanga form naona tichiwande chasokonezeratu china chiliyonse. Tawerengani auli yani verse 7 ndipo iye analandira chizindikiro cha mdulidwe ndicho chosindikiza chilungamo cha chikhulupiriro chomwe iye anali nacho asanadulidwe, kuti kotero iye akhale kholo la onse akukhulupirira, angakhale iwo sanadulidwa, kuti chilungamo chiwerengedwe kwa iwonso. Okay, so I'll read again in NSB. Akuti
and he received the sign of circumcision, a seal of righteousness. Mwaona wenewe? Mawu kuti no analandira chizindikiro awa. Muchizungu anakamba kuti sign. Chosindikiza anakamba kuti seal. So Abraham analandira sign, chizindikiro, sign ya nduwide. Imene inali silu ya chilungamo, chosindikiza ya chilungamo. So sign ndi silu si zinthu zofanana. Muchichewa mauti sign ndi silu anakhangata awasokoneza, right? So tumene ngapemphe just half time mukaerenge zinthu mu Bible ya Chizungu. Si Chivumbulutso 4 verse 11 ndi Aroma. Imafrika khala Aroma 4:11 pepani ndi Aroma 4 verse 11. So tikaona bwino chizindikiro ichi ndi sign. Chosindikiza ndi seal. So tiona tikamakamba za sign ndi seal imene analandira Abraham ndiyo. Anthu ambiri amakhulupirira tuno sign ndi seal ndi zinthu zofanana, nayi ndi zinthu zosiyana. Tuone Abraham, Genesis 15:6 ariya, erenga. Genesis 15:6. Verse 6. Ndipo anakhulupirira Yehova ndipo kunayesedwa kwa iye chilungamo. So, akuti ndicho chosindikiza chilungamo cha chikhulupiriro. So the seal ya righteousness Abraham analandira pamene anakhulupirira. Tikamakamba za seal ya righteousness Abraham analandira pamene anakhulupirira. Pamene sign ya chilungamo inabwera mu chapter 17, okuti inabwera after kanthawi. Sign inali circumcision. So tikamakamba za sign muchizungu, sign muchichewa anakamba ndicho chizindikiro. Okay? Seal muchichewa akamba ndicho sindikiza, of which ikupanga direct meaning. So ndipanga maintain ma English words yo. So tikamakamba za seal ya chiyero chimene analandira Abraham ndi pa Genesis 15:6. Pamene sign sichoyikika, sign ndi chimene chikimira chinthu china. Chimodzimodzi ngati mukamapita kuchipatala muona sign chikwangwani. Terenga Genesis 9-10. Verse 9. Yeah. Ndipo Mulungu anati kwa Abraham, koma iwe uzikumbukira pangano langa, iwe ndi mbewu zako za pambuyo pako m'mibado yawo, ili ndi pangano langa limene uzisunga pakati pa ine ndi iwe ndi mbewu zako za pambuyo pako, azidulidwa amuna onse amwa ine. Yeah, so tikaona muno bwino akuti Genesis 1:9 akamba za chizindiki, akamba za sign, right? So sign ya circumcision inabwera Abraham ndi seal ya chilungamo. Seal ya chilungamo inabwera after anakhulupirira, right? Anakhulupirira zinalengedwa kwa chilungamo. Mon sign inabwera kuti iziyimirira seal imene ili m'kati mwake. So tikamvesa mmene munditha kumvesa zinthu zina. Tatowerengeni Ezekiel 20 verse 11 mpaka 20 atiya. Verse 11. Ana kuti ndinawapatsanso malemba anga ndikuwaziwisa maweruzo anga, ndiwo munthu akawachita adzakhala nawo ndi moyo. Verse 12. Ndipo ndinawapatsanso masabata anga akhale chizindikiro pakati pa ine ndi iwo, kuti adziwe kuti ine ndine Yehova wakuwapatula. Verse 20. Muzipatulanso masabata anga ndipo adzakhala chizindikiro pakati pa ine ndi inu, kuti mudziwe kuti ine ndine Yehova Mulungu wanu. So tikamakamba za masabata, sakamba za sabata apa, akamba za masabata. Masabata akukamba za tikapita pa Leviticus 23 timapeza tuno pali sabata inde la wiki lija, ndi pali masabata ena onse. Achina Pascha, Pentecost, etc. Right? So mapwando amene wawa osewa akuti ndi chizindikiro. Kumano chichasina nsangalasi. Muchizungu anakamba tuno sign. Masabata amene wa ndi sign. Sign imira kuti yani sichokhazikikacho yayo. Akuimira chinthu china. Sign ndi chizindikiro, right? Muchipewa. Kumano ine ndipita nchono mwati sign, wefatuno sign ndi seal zumakhala tunzosiyana. Wene
muchicha kuti chizindikiro kana kubwera kuzanena no chosindikiza. So anyways sinofuna ndipange confuse. So ndizi kizino majizo. So masabata amene ndi sign mwachinena masabata si silu iyayi ndi sign ori yani kutadziwa kuti ine ndine Yehova wokuwapatula. So masabata akuyikira ngati chizindikiro chachani cholozera kuti mulungu amene akwata akuwapatula. Mwanjena chizindikiro choti iyi ndi chipatala ukayima pa chizindikiro umachita ngati no, you have to go kuchipatala. So masabata ndi sign sina izoyikika yayi andachita kutchula masabata mwanjena ndi plural. What about reality yake 125:7 ali yani 125:7 ali yatoerenga verse 7 akuti tsukani chotupitsa chakale kuti mukakhale mtanda watsopano monga muli osatupa pakuti Paska wathu waphedwa ndiye Khristu. Verse 8 chifukwa chake tichita phwando si ndi chotupitsa chakale kapena ndi chotupitsa cha dumbo ndi kuyipa mtima koma ndi mkate wosatupa wakuona mtima ndi choonadi. mukuona menepa Paska anali ngati phwando la pachaka. Tikumananso mkate wopanda chotupitsa anali ngati phwando la pachaka. Oso anali ngati masabata. Tikuona menepa koma kutiuze feneno mkate wathu wopanda chotupitsa ndi Yesu Khristu. Right? Tikamaona Paska wathu amene waphedwa ndiye ndani? Ndi Yesu Khristu. So tikamaona masabata aja amayimira ndani? Amayimira Yesu Khristu. So kumano vuto lake ndilonena kuti anthu akawerenga Roma 4:11 nawerenga ichi. Roma 4:11 makamba Abraham analandira sign ya circumcision. Analandira silu ya chilungamo. Anthu amabwera unati sign ndi silu nzofanana. No, sign ndi silu nzosiyana. Sign ndi chizindikiro monga akambira mchichewa. Pamene silu ndichosindikiza, silu ndi chinthu chili chokhazikika. So masabata aja anali sign. Sanali chenicheni amalodzera kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Kuti Yesu Khristu ndi amene akutipatula, amene akutiyeresa. Ndikhulupirira pamveka. So anthu ena amabwera pona no tsiku la sabata linde kuti ndi chizindikiro cha Mulungu. No. Ndi mwina ndinene chizungu. Anthu ena amafika pona kuti no la sabata ndi silu ya Mulungu. No. La sabata kwa ana Israeli inali sign. Apo ndokamaniza tsiku la sabata inali sign. Tate ntionene menepa Exodus 31:17. Exodus 31:17 ali Verse 17 anakuti ndicho chizindikiro chosatha pakati pa ine ndi ana a Israeli pakuti Yehova analenga zamwamba ndi dziko lapansi masiku asanu ndi limodzi napumula tsiku lachisanu ndi chiwiri naonanso mphamvu. So atino ndicho chizindikiro chosatha pakati pa ine ndi ana andani a Israel. So even the Sabbath day weekly inali ngati chizindikiro, inali sign kwanda kwa ana Israel inali sign osati silu yayi. Okay, mukerenge verse mchizungu mukavesi mwendo uthandauza. Now tikamakamba za chizindikiro cha Mulungu, chizindikiro cha Mulungu ndi chani? Ndikamba ndono mauti silu chosindikiza cha Mulungu manjira ina. So para papa chichewa chimasokoneza mukaerenga chizungu is very clear. Silu sign masabata, even sabata nali masign a Mulungu, right? Kwano silu ya Mulungu is very specific. Wewe so urenge mavesi angapo uphatikiza, it's very clear. Terenga Efeso 1:13 ariya. Verse 13 mwayeyo inunso mutamva mawu achoonadi uthenga wabwino wa chipulumutso chanu ndi kumkhulupirira iye munasindikizidwa chizindikiro ndi mzimu woyera wa lonjezano. Muchizungu anakamba mauti silu. So inuyo kuti muzote ndino munthu wopulumutsidwa mudziwa bwanji kuli ndi mzimu akwandani wa Mulungu. Chimene ine ndi silu ya Mulungu. Silu ya Mulungu ndi mzimu wake wopezeka mwa inuyo. Munthu ngati ndi mzimu wa Mulungu ndi chizindikiro cha Mulungu. Efeso 4:13 ariyani. Mwina ndingowerenga mchizungu mwangamo kuti zimveke bwino. Pande anthu afuzira athu ndigenda miyala kuti bwanji. Efeso 1:13 akamba onalo, in him you also after listening to the message of truth, the gospel of your salvation, having also believed
You were sealed in him with the Holy Spirit of promise. Now, I first of all, and you were sealed in him with the Holy Spirit of promise. So, seal ya Mulungu ndi yani? Mzimu woyera. Tikapita ku Aroma 4:11, anagamba zoti no Abraham received the seal of righteousness after that atakhulupirira. Tikapita Genesis 15:6, Abraham atakhulupirira kunawerengedwa kwa iye chiyero, seal of righteousness. Inu ndi ine after tikakhulupiriranso tikulandiranso chani? Chizindikiro cha mzimu. So chizindikiro cha Mulungu, the seal of God ndi chani? Mzimu woyera mwa inu. First of all, vested adiyani. Vested. Ndipo musamvetse chisoni mzimu woyera wa Mulungu amene munasindikizidwa chizindikiro mwa iye kufikira tsiku la maomboledwe. Yeah, first of all, vested agamba zonena kuno, do not grieve the Holy Spirit of God by whom you were sealed for the day of redemption. So we were sealed for the day of redemption. That is the reality. We're sealed for the day of redemption. So tikamagamba za kusindikizidwa kufikira tsiku la maomboledwe athu tikamba za ya mzimu wa Mulungu. Okay? So nkhani sizoni ndiyobisa ayi titawiveseza. Talk to 1 verse 21 22 yani. Talk to 1 verse 21 22 yani. Yeah. Koma iye wakuti khadzika pamodzi ndi inu kwa Khristu natidzoza ife ndi Mulungu. Verse 22, amenenso anatisindikiza chizindikiro natipatsanso chikole cha mzimu mu mitima yathu. Yeah, so tikutana tuno amene wakuti khaziki pamodzi ndi inu ndiye natidzoza ife ndi yani? Ndiye Mulungu. Amene akuti khazika pamodzi ndi inu natidzoza ife ndi Mulungu. Akuti yani? Amenenso atisindikiza chizindikiro, maori chizindikiro yapo ndi silu. Amene watika silu watipasa yani? Chikoleso yani cha mzimu. So nkhani ya chizindikiro cha Mulungu ndi mzimu wake. So titaona nawo tuno akhristu osamene ndi mzimu wake ndosindikizidwa kale, koma nchifukwa chana kunena tuno chizindikiro chizayida pa mphumi. Tikamakamba za chizindikiro 1:6 amene ali waphatikana ndi Mulungu ali mzimu umodzi ndi Mulungu. Mwachina timasindikizidwa mu mzimu athu. Mzimu athu ndi mzimu wa Mulungu malumikizana, right? Timabada somaso pano mu mzimu, yes, okay? Koma pali chinthu china chimene chikusatira. Fati tikabada somaso pano mu mzimu, malenga athu, maphunziro athu, zonse zimene tikachita zimakhabe zinthu zimene zimene muna tibwerere mbuyo, tizifunanso kupita mu akale etc, right? Kuno pa ubwera anthawi kuti no Mulungu azatisindikiza mujani apa. Mwachina Mulungu azagwira ntchito apadera apa yokuti chani? Yokuti ifeyo tisakheso ni mbiri ya chani? Mbiri ya tchimo. Tawerenga 148 kale. Mugwere 148 yoka. Verse 8. Yes. Iye osakonda sazindikira Mulungu chifukwa Mulungu ndiye chikondi. Yeah, so amene sakonda sazindikira ndani? Mulungu. Chifukwa Mulungu ndiye chani? Mulungu ndiye chikondi. Mwachina akutiza ifuna no Mulungu ndiye ndani? Ndiye chikondi. So tikamakamba za Mulungu silokamba za mphamvu yake kapena nzeru yake, no. Chifukwa tikakamba za mphamvu yake kuti ndiye umene ndiye Mulungu, ndiye kuti no Lucifer ndi ife amene ali close ifufe ni Mulungu, Lucifer ali mphamvu kuposa ife. Tikamba za nzeru, Lucifer definitely ndi nzeru yambiri kuposa ife, right? So zimene zikupanga express umulungu inde koma nonso umulungu ndiye chikondi. So chinthu chimene chichi chimene Mulungu azachiyike pachani malinga azachosa khalidwe mbiri yathu yonse yakale ndi kuzazisamo chani chizindikiro chake. Mwachinena tizakhala ndi malingaliro au Mulungu okha chimozimozi ngati mene munthu ababada somaso pano ndi zima koma khausindika pa nthawi imene ifeso malingaliro pazachitika chinthu chine chapadera akuti mzimu wake uzatisindikiza mchani malingaliro athu. Pamenepo tizakhalano anthu onena kuti silingabwererenso mbuyo. So tikamakamba za 144,000 ndi anthu amene angolandira chinthu chimene chichapadera. Taona ni chimso Yohane 13:34.
mpaka 35 aliyani. Verse 34 aonera Eh. kuti ndikupatsani inu lamulo latsopano kuti mukondane wina ndi mnzake monga ndakonda inu, kuti inunso mukondane wina ndi mnzake. Verse 35 mwa ichi adzazindikira onse kuti muli akuphunzira anga ngati muli nacho chikondano wina ndi mnzake. Yeah, so akuti azaziwa kuti ndinosatira anga ophunzira anga ngati muli na chikondano chawinaniza kuti lamulo latsopano ndoli atikondane winaniza ngati monga Khristu anatikondera ifeyo. Lamulo akayimatana muzikonda anzanu mmene muzikondera muziona Mulungu ndi mphamvu yanu mwanjinana ineyo reference makhala ni mphamvu zanu koma poti no muzikonda ana winanzake monga ngati ine ndinakondera inu. So izi zithatheka pokapoka ngati Khristu ali mwandani mwa ife. Ngati Khristu ali mwa ine, ngati Khristu ali mwa inu, lamulo limene lilitheka. Ndipo anthu akationa kumamba kukazaona muzomo azaziwadi kuti no awo ndophunzira ndani ake azaotera ufumu wa Mulungu jende kuti ndi umenewo. So ichi chimene Mulungu afuna achite pakati pathu kuti sindikiza mapadera kufika poti no palibe chikondi choposa kuposa ichi kuti munthu akafere mnzake. Mafunga akhale Yohane 14 pepani nailemba molakwika ndi Yohane 14 verse 15 tawerenga C 15 Yohane 14 verse 15 mpaka tawerenga natia Verse 15 ngati mukonda ine sungani malamulo anga. Verse 16 ndipo ine ndidzapempha Atate ndipo adzakupatsani inu Nkhoswe ina kuti akhale ndi inu mu nthawi yonse. Verse 17 ndiye mzimu wachoonadi amene dziko lapansi silingathe kumulandira pakuti simuli iye pakuti simumuona iye kapena kumuzindikira iye. Inu mumuzindikira iye chifukwa akhala ndi inu nadzaza mwa inu. Verse 18 sindiza kusiyani inu mukhale ana amasiye, ndiza kwa inu. So Yesu akamba tunangati mukonda ine sungani malamulo anga. Mama ake ati iwo tikaona Yohane chapter 13 14 15 16 17 ndi nthawi imene Yesu Khristu atamaliza gonero. Yohane 13 wamaliza nkhonero wamba kucheza nawo nkhani inapita chapter 14 15 16 chapter 17 akamba chani kupemphera. So malamulo akuyamba ndi lamulo makamba iti kuti mukondane nzake monga ngati inu. Zitheka bwanji? Mzimu wachoonadi Yesu Khristu ndiye choonadi. Mzimu wachoonadi ndi mzimu wa Khristu. Akuti pakuti dziko lapansi limuona kapena kumuzindikira koma inu mumuzindikira iye akuphunzira mamuzindikira amamudziwa Yesu chifukwa akhala ndi inu amakhala nawo ndani Yesu adzakhala mwa inu adzakhala mwa iwo ndani Yesu kudzera mzimu wachoonadi, right? So sindidza kusiyana na amasiye ndidza kwa inu. So Yesu ndi amene atadze kwa ifeyo usakwanisa lamulo lija. Actually Yohane anazifotokoza zonsezi mwa padera kuti anthu azoti silikonjezera. Yohane 3 verse 22 mpaka 24 yani. Verse 22 Yes. ndipo chimene chilichonse tipempha tilandira kwa iye chifukwa tisunga malamulo ake ndipo tichita zomukondweretsa pamaso pake. Verse 23 ndipo lamulo lake ndi ili kuti tikhulupirire dzina la mwana wake Yesu Khristu ndi kukondana wina ndi mnzake monga anatilamulira. Verse 24 ndipo munthu amene asunga malamulo ake akhala mwa iye ndi iye mwa munthuyo ndipo mmenemu tizindikira kuti akhala kwa ife kuchokera mwa mzimu amene anatipatsa. Mukuona amene Yohane anayikutira nkhani. Yohane anayikuta bwino akuti no ngati tikonda iye tisunge yani malamulo ake, right? Anakamba Yohane 14 amakamba mawa Yesu koma pakona lamulo ake ndili lamulo ake liti ona ndi zake monga anadalamula ndi kukhulupirira mwana wake ndipo munthu amene asunga lamulo ake akhala mwa iye ndiye wa munthu. Mwanjirena lamulo lililongona ndi zake ndi lamulo limene Yesu Khristu akufuna anthu ake azanonse anthu ake afuneka azaonese umulungu afuneka azaonese ufumu wa Mulungu. Mwanjina Mulungu akakhala mwa ife aonese chikondi chonse chathunthu. So even m'malingaliro athu ufunika muzakhale chinthu chapadera chino mbiri yonse yachimera yachoka
mmene muzangozaza chokha chili cha olungamacho, chimenecho ndiye chizindikiro cha Mulungu. Mzimu wa Mulungu uzafuta mbiri yonse yonyansa ndi kukhazikitsa mbiri yokhayokhayo ya umulungu. Amene ali Bible tatipireni 1 Corinthians chapter 13. Mwini Bible amwene George. ndinawo. Tatalengani 1 Corinthians chapter 13 verse 8. 13 verse 8. Mpaka na 10. Nokana kuti chikondi sichitha nthawi zonse, koma kapena zonenera zidzakhala chabe, kapena malilime adzaleka, kapena nzeru idzakhala chabe. Verse 9. Pakuti ife tidziwa mderandera, ndimo tinenera mderandera. Verse 10. Koma pamene changwiro chafika, tsono cha mderandera chidzakhala chabe. Verse 11. Nipitize? Yeah. Abasi muthesa pomwe. Koma na abantu kupesera nako tuno akuti chikondi sichifa, right? Pamene pali mphatso za ulosi zafa, mphatso ya malilime zafa, nzeru zafa. Koma pamene chabwino chizadza, zonse zarani zachosera. Mwanjira ina changwiro chimene akuchiyembekezera ndi khalidwe lake mwa ife. Tikuzaonera kuno nthawi imeneyi tiona tikamazofika mu chapter 12 tuno pazati na mphatso za ulosi, mzimu wachinenero uzasanulira pa anthu ake. Mphatso amachiritso, mphatso sizija zabwerera kwa anthu ake, koma sizoti zidzakhala zamuyaya. Zimene si zinthu zamuyaya. Chifukwa chani? Kumwamba kodi tizayenderanso mphatso ya ulosi? Kodi ino ndine kumwamba tizayenderanso mphatso ya machiritso? Kodi kumwamba tizayendera mphatso zoyeza? Ayi. Changwiro chimene tizachitenge kumwamba ndiye chizindikiro cha Mulungu, chimene apapa kuchitcha chani? Chikondi. Okay? Yesu anati mukondane nzake monga ndidakondera ine. Chimenechi zapangisa tuno kumwamba konse kuvomereze ufumu wakandani wa Mulungu muchiweruzo, right? So akutuza pafana tuno maulosi azayima, inde chitetezo chizasekeda maulosi azayima, mphatso ya malilime izayima. Chifukwa chani? Sizofunika solayika, right? Mphatso zayima, komano mphatso yomwe ili ya muyaya imene tazilenge mpaka nayo Mulungu mpaka kumwamba mpaka muyaya ndiyo mphatso ya chikondi imene ikasindikizira malengelero athu mpaka nthawi ya yani ya muyaya. Yeah, so ndikhupa tikumvana. Mukundimva? I don't know. PC yanga yapanga jamu. Kumva. Okay, yabwe. Ningo eka ujini, ningo eka slide ababa. Okay. I don't know what amwene. Slide yanga ivanga zake. Tangu nibasani a minute. Okay. Okay. I don't know what chujiri kandi yani. Wana wabandi PC yanga ya jamirat. As mundiva? Tikumva nawe. Mundiva? Yeah, okay. PC yanga ya jama ningo hizi zimesanduka yasa. Ndiye Mungu nibasa minute fanda ya jamira. Just give me a minute, Ningo hizi zimesha ya sasa. Okay. Rube. Okay.
Okay, all right. Okay, ningopanga share screen yanga nilikuwa kumapeto a presentation yathu. Even for that was out of my hand. So makosana pankhani ya chizindikiro cha Mulungu, I hope palibe mafunso ena aliwonse ngati palibe tawapitiriza. Okay, dabwino. Alright, so chinthu chimene chizaonese kuti anthu adi ndi a Mulungu tisaleona tino pamene tikuona zizindikiro zisanu ndi ziwirizi tikupanga amati chani tikuona the judgment of the kingdom of Christ. Tadusa apa chani wenepa tadusa chizindikiro chayamba cha number 2 3 4 taona kuti namba akavalo wabwinobwino kena akavalo ja namba sisitika chanchano foma Mulungu namba sisitika, right? Pakafika dakages kena kutabwirano kumapeto pene whereby Mulungu akuona ndithu akumonesa Yohane chani akavalo pasi pa chani pasi pa balansembe kena akuonesedwa chani 144,000. So 144,000 ndi chinthu chimene Mulungu akuchita kuti akaonese ufumu wake. So anthu awa ndi anthu amene azaonese umulungu wonse, kadi lonse la tunthu la umulungu azaonese ukhalidwe umene zaonesedwa munthu ndi nawo wonse kumalawi kuno ku Mozambique ku Zambia ku China kuti kunonso Mulungu zawo zakhala kuli anthu ake amene azaonese utunthu wonse wa umulungu. Zakhala tuno without a shadow of a doubt khalidwe Mulungu zaoneka mwa anthu onse kudzera munthu ndi nawo wonse. Ndi pamene pabwera mu chapter 7 verse 14 tawerenge nati ya verse 14 ana kuti ndipo ndinati kwa iye, mbuye wanga mudziwa ndinu, ndipo anati kwa ine, iwo ndiwo akutuluka mchisautso chachikulu, ndipo anatsuka zovala zawo naziyeretsa mwazi wa mwana wankhosa. So apapa Yohana akuzidwa no ndipo anati kwa iye mbuye wanga mudziwa inu. So pajasala lufunso imene inafunsidwa kwa kuti awa ndiye ati. Okay, ndiye pa verse 13 imene ndikuona so pa verse 13 pepani chapter 7 apa nchijoamu nango verse nango itulusa out of the blue. So okay, from 7 verse 13 I don't know. Then he said unto one of the elders, answered, these are they who are these? So yeah, anafunsa kuti awa ndi ati amene avala zoyerawa, right? So ndipo ndinati kwa iye mbuye wanga mudziwa inu, ndipo anati kwa ine iwo amene atuluka chisautso chachikulu. So tinaona kale mawu amene atuluka chisautso chachikulu. So kutuluka mchisautso chachikulu ndi chisautso chomalizira cha lemba la chirombo. Koma anthu amene anatuluka motani anatsuka zovala zawo nadziyeretsa mwazi wa ndani wa mwana wankhosa. Obviously mwina ngati munachapako zovala mutatenga zovala ndikuzika mu mwazi ndekuti zitha kuda. Kumana apa akungoyimira chinthu china chinena kuti no experience imene adusa mu anthuwa adusa mu experience yokuya kwambiri. Amene munachapako zovala pa washing machine mumaziwa kuti mukamatenga zovala ndikuzika muti washing machine iji ndimathira mu madzi ndi soap ndimayipanga seti kwa 15 minutes kwa 20 minutes ndimagudumuza gudumuza uta zagudubuza uku paka chinthu chachimadani chimayera. So anthu awa adusa mu nyengo yokwiya kwambiri imene aphunzira kudalira pa Khristu 100%. Indasindikizidwa inde yes koma anafika poti sangathe kugula nduta ndi kugulisa koma adalirabe pa iye nganganga. So chisautso chimene adusa mochi ndi chachikulu kwambiri koma chisautsochi chathandiza kuti akakhale odalira pa Khristu Yesu kwa nthawi zonse. Kumeneko ndipo kusuka zovala zawo ndikuziyeretsa mwazi wa mwana wankhosa. Chifukwa uzakati ukakhala mwa Khristu Yesu chiyero chake chimakhala pa iwe uli ndi chovala cha mwana wankhosa. One experience yawo ndi apa adalira chifukwa yasukira mu mwazi wake mwanjira ina akhulupirira ndikudalira 100% pa iye kudusa mu nyengo yopsa. So tikamakamba za 144,000 ndi ufumu wa Mulungu umene wapangidwa perfected.
Aroma 8 verse 19 ndi Efeso 4 verse 13 tawerenga nati yani. Verse 19 aona kuti Yeah. pakuti chiyembekezo cha cholengedwa chilimia vumbulutso la ana a Mulungu. Efeso 4 verse 13 aona kuti kufikira ife tonse tizafikira ku umodzi wa chikhulupiriro ndi wa chizindikiro cha mwana wa Mulungu, kwa munthu wangwiro, kuti muyeso amene muyeso wa msinkhu wa chizawo cha Khristu. Yeah, so tikaona muno bwino tolengedwa chonse chikudikira vumbulutso la ana a Mulungu. Kodi chimene kumwamba kudikira chani chachikulu? Kodi kumwamba kukudikira kuti tikachirisa anthu odwala, tikaone masomphenya? No, koma zichitika inde, zichitika kuti chani? Kuti uthenga wa Mulungu ukafike pasogolo. Ufumu wa Mulungu ukufika pa chidzalo kuti anthu asindikizidwa, uthenga ufunika ukapita dziko lonse lapansi, ndipo pafunika ndithu masomphenya kuti anthu a Mulungu azoti adana ali pati, kana anthu a Mulungu azauza anthu direct apita kwakuti kutukalike, right? Pafunika ndithu machiriso, sizakwanisa kugula ndi kugulisa. Mozo wa ife adala kumpemphera kuchira, tapita pamalo kwachirisa anthu kuna kwalalira uthenga, right? So pafunika mphaso zosiyanasiyana, pafunika mphaso ya vumbulutso la mawu a Mulungu, fatino aliyense afunika akhale akukwanisa kuwerenga mawu a Mulungu, right? Pafunika mphaso zosiyanasiyana. Koma ichi ndi chimene kumwamba wachikudikira? No, kumwamba kudikira khalidwe la Mulungu likaoneke mu ufumu wake. Kufika ife tonse titafika pa umodzi wa chikhulupiriro. Chikhulupiriro ndani? Cha mwana wa Mulungu. Tonse tikafike pozindikira tuno mutu wathu bine ndani? Ndiye Khristu. Kuti no Chikhristu kapena tuno mpingo sunakhazikike pa mbendera za gulu lina lake. No, mbendera za Chikhristu zinakhazikika pa Yesu Khristu. Kwa munthu wangwiro kumiyezo wa msinkhu wa chidzalo cha Khristu. So Khristu Yesu ndi mutu. Koma kuti tikaona tupiri kuti sikufanana ngati Khristu yayi. Matonse tifike pa chidzalo chimenechi. Khristu osabadzikira basi. So taona kale ndithu kuti no panali ndithu akavalo oyera, akavalo ofira, akavalo akuda, kena akavalo osisirika kwambiri. Tilonanso miyo basi vayana pagwala nsembe. Kena kuti mazona no tsiku la mkweli nadza. Koma tsiku la mkweli sanadza anali kusindikizidwa kwa 144,000. So tikufuna tiwerenge mavesi athu omalizira. Chivumbulutso chapter 7 verse 15 mpaka 17 ati yani. Tawerenga sikubwesa kuno sindikuona. Ndipo na Yesu ngara kuona atobanga koma kuno sindikuona. ningopanga share kumaliza. I don't know kuti ukhala bwanji. Ikuoneka no? Yeah. Okay, tawerenga naliyo. Verse 15 aonera kuti chifukwa chache ali kumpando wachifumu wa Mulungu, ndipo antumikira iye usana ndi usiku mkachisi mwake. Ndipo iye wakukhala pa mpando wachifumu adzawachitira mthunzi. Verse 16 sadzamvanso njala kapena ludzu kapena siriza watentha dzuwa kapena chitungu chilichonse. Verse 17 aonera kuti chifukwa mwana wankhosa wakukhala pakati pa mpando wachifumu adzakhala amene adzawaweta nadzawatsogolera ku akasupe amadzi amoyo, ndipo Mulungu adzawapukutira misozi yonse pamaso pawo. So akuti chifukwa chake ali mpando wachifumu wa Mulungu, so ndipo antumikira iye usana ndi usiku mkachisi. Tikamakamba za kachisi pa dziko lapansi amamira malo amene Mulungu ndi munthu amakumana. So anthu awa ali pa ubale wabwino kwambiri ndi ndani ndi Mulungu. So akukambidwa kuti ali mkachisi. Mwanjena anthuwa ali pamodzi ndi ndani ndi Mulungu. Ndipo akukhala pa mpando wachifumu adzawachitira mthunzi. Alright?
tisayalo nawo tuno akuti ifeyo tizakhaoterezeka munthuzi wa ndani wa iye. Okay, so sanzavaso njala mwachenana sanzavaso ludzu kapena suzatentha zodzuwa tikamona miliri isanu ndi iwiri inagwera pa madzi mwachenana panaibe madzi oti anthu amwe figuratively speaking inapangisa dzuwa litenthe zakudya zapadzuka pasi zinatha so mwachenana ndathota adusa mu miliri isanu ndi iwiri. Okay, chifukwa mwana nkhosa kukhala pakati pa mpando wachifumu adzawaweta ndikwasogolera kwa asupe amadzi amoyo mwachenana anthu nthawi zonse aloza zina ndi yani ndi mzimu wa Mulungu asupe amadzi amoyo ndipo Mulungu adzawapukutira misozi yonse pamaso pawo mwachenana ndi gulu la anthu opulumutsidwa makamaka kumapeto achani anthawi ifati tikaona chimusamtoni tana makambo tino Mulungu adzapukuta misozi ya gulu la anthu onse opulumutsidwa koma wawa anthu amene ali pa dziko lapansi amoyo amene Yesu akutani akubwera. So next week tikhala tikupitiriza chizindikiro cha number 7 tikhala tikula mu chapter cha 7. Alright, akhale tinakumana ndi zovuta zambiri zoti ine sinazioneko mwana kuthokoza Mulungu lwalo ati no tikhale pamodzi mpaka kumapeto. Tiseke maso tipemphere. Ambuye unathokozeni wapadayifa chisomo chimene munali nacho pa ife ine timagana mawuwa nakumana ndi zovuta in terms of technology momwe laula kuti mukutheka kupereka mpaka kumapeto. Ulemekezeke mzene sithu. Amen. Amen.